siala las ni roha. Dison uda nang uda, ro do hami sian dongan saututmuna, bona pasogit i ma pamatang torang sekitarna. I ma tutu ala diboto hami do, i ma ianakhonta na mangalap pamasumasuon sian bagas joro ni Tuhanta. Sai anggiat ma tutu gabe keluarga na denggan ianakhonta on, keluarga na boi sitiruon tu joloan on. Jadi dison nang uda, uda, adong do hita sepakati songon anggaranta na hita patupa i ma di punguanta. Otik so sadia pe annon uda nang uda, unang bereng hamu sian jumlahna, alai bereng hamu ma sian amplop i, bontar jala ias. Ias do rohanta mangulahon punguanta on di bagasan las ni roha. Jadi otik so sadia pe annon on, Debata ma na manggohi pasupasunta. Jadi songon i tu ianakhonnami nang parumaen, mauliate ma di Tuhan nunga manjalo parbagasan parsaripeon hamu tu bagas rohanta i, sai anggiat ma tutu gabe keluarga na denggan hamu, keluarga na sitiruon tu joloan on di tongatonga ni keluarga, tarlumobi ma di na humalinganmuna. Jadi asa bintang ma na sumorop, ombun na sumorop. Anak pe tong di hamu riris, boru pe lam torop. Asa ipantungkon ma na ujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai disi ma dapot angka parsaulian. Jadi songon i ma saotik hata sian hami di dongan sahutamuna, pamatang torang, Kampung Balige sekitarna, boti, mauliate ma. Songon i ma di hamu raja ni dongan sahutanami. Ala adong dope sian raja ni dongan sahutanami, sadia nangkin? Parsahutaon. Parsahutaon. Janji Maria. Janji Maria, i na rohanami, sahali mandok hata ma hamu, baru anu sahali panortoron. Hupasahat hami ma tu hamu di raja ni dongan sahutanami Parjanji Maria. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate di bagasan partingkian on. Di hamuna laenami Simatupang dohot ibotonami boru Siagian. Di las ni rohamuna di bagasan tingki on, tong do las rohanami, i ma sian punguanta, punguan parsahutaon Janji Maria na adong di Batam on. Mauliate ma, ala denggan do hubereng hami pardalanan ulaonta di bagasan tingki on. On ma pangidoannami di berenami si Patar, songon i nang borunami, boru Pasaribu. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, aha angka na sinangkapan ni rohamuna, dipasaut Tuhanta ma i angka na hirim rohamuna i tu joloan ni ari on. Hepeng ma hamu saur matua, sai ro ma angka las ni roha tu joloan ni ari on, dipasupasu Tuhanta di hamuna. Songon i ma nang di hamu laenami, molo tung pe sauduran hami dohot donganmuna sian parsahutaon dison, rap hami, ba na rohanami, uli las ma rohamuna di haroronami di bagasan tingki on. Tuhanta ma mandongani hamuna, boti ma. Jala sada nai, adong do hape, adong do anggaran sian punguanta. Molo tung pe sekalian annon dipasahat hami tu hamuna, ba las ma rohamuna manjalo. Ate.